E guardate un po', di qua e di là. Alè, quanta conferenza chista! Oh, che bel sogno d'oro! Eh, dai sapore! Ui, ui, 'a regina Giovanna! Ma come sto mo a scupà? Oh, e fate ciò assieme così bella così. Eh sì, si sono affamiliati con la monnezza. Ma tu vedi un poco, vedi. Ehi, ehi, adagio! Ma non vedi che mi fai mangiare la polvere? Eh, eh, allora mammina, mi te cosce pure tu. E a dove la già mettono? In casa? Io già scopo una volta ogni 100 anni. Ebbene, se non tocco sempre fastidio a tutto quanto, vedi? Uè, a bellezza. E tu si diceva la bruttezza, io davo male che la vedo grosso, qua. Ah, signor, chi sei da classe del 74, io? Oh, fosti soldato. Ma qua soldato? Io tengo quattro figli, sono disonorato. Quella qua. Finché si fanno piccole guerriglie, eh, sto nello spazio territoriale. È bello, sì, i popoli sa scopo. E non è peccato. Lasciare il grado mio di caporale e diventare un semplice soldato. E sciupare una carriera naturale. E facevi il volontario. E la volontà, lasciare l'arte mia per la milizia. Io sono nato dentro all'immondizia. E dentro all'immondizia già sto. Eh, e chi se lavora, io? Assessore, assessore, Non sono assessore. l'epoca è triste, la famiglia è pesante. Eh. Sì, ma avresti avuto il sussidio. Vedi? Eh, quattro figli. Ah, avete anche quattro figli. Dunque, vedete, Perché? I figli quanto pigliavano? sette soldi. Uomo, sette soldi! E sette per quattro! 50! Sì, 98. 7 per 4, 28. E poniamo 28! Ma che poniamo, poniamo? E mugliamo! Mugliamo quanto pigliamo? Eh, uè, ma se da me, Oh. e quando pigliamo moglie di Cristo? Già ci hai fatto su quando si piglia. La moglie prendeva 17 soldi. 17 soldi! E di 17 e 28! 70! Sì, un milione. 17.